Na wao Mheshimiwa James Orengo, gavana wa Siaya, Mzee Emeritus Chief Justice Mheshimiwa Maraga, ndugu yangu, rafiki yangu Sifuna, ndugu yangu mdogo, ndugu yangu mdogo mwingine Babu Owino, gavana wa Murang'a Kang'ata ambaye nilikuwa naye bungeni, ndugu yangu Mwashako kutoka kule Pwani, dada yangu ambaye ametoka Kiambu na timu yake, Madam, I don't know why I always forget your name, Pauline Njoroge, thank you so much. Abang'ina mwacha rero mbuya more, mbuya more mwensi. Nyorokiango iga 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 nyoroki iga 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 mwensi. Amang'ana ngokwana amake omwana ominto kibagendi ya bono kwaire ya njwa kwaire njwa ya bono kwaire. You opposed me for 20 years. We never fought. We never insulted each other. You've gracefully matured onto the job. Keep it up. I am supporting you. You are my son, you are my brother, and my friend. Mwakero omwana oyo chinkobi. Bono ntori gokora gosori. Emessage mbwate entang'ani. Simba omwana bw'Arati, gwatomire abanto igaa nemioro, ne chinsara, bambwatie erori yane, ase engencho natebete, Kwabeire omoibi yaa, igo okoiba kera egento korwa ecounty. My position remains, aye nomoibi, naende tindi koirana magega, nobogabana nkorigia, naende yaani inche, inche ngokorusia, ninche ngokorusia. Bateresia ababori, babateresia ababori. Naende mbobe egento gia kabere, morende abanto aba, aba nabaya, aba nabaya, obatigere amabere omwana, nabo omwana akonywa mabere. Aba ba UDA igo bakonywa amabere onsi pi, naende baonie egesanda, baonie na kera egento. Twaigwananire? Twaigwananire? Harambee! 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 James Orengo, omogaka Maraga, igo natugame ase abanto aba baminto, tobwate sie erieta riao nerigiya, naro ogokwana na matiang'i, banto bamo, nyama yachiire rindo. Nyasae agosesenie, aye nomuya, bwaterana norengo, bwaterana nabanto aba, tochenchi Kenya. Abanto bakogamba bono ne ching'iti chi'orosana, amarubi, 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 amarubi. Nyasae abasesenie, moche mong'e obogabana, moche mong'e obogabana. Your Excellencies, these people told me before you leave, mbebe ndizi za Kisii kidogo mwende nazo. Chibese chiane 100,000. Babu, this is the money. Thank you, my brother. Omwana oyo, abagusii bari more Nairobi, twamuire, moe babu chikura, momoe chia Nairobi, omoisia oyo nomuya, ya nakayorea. Mondendere na Sifuna ominto, morende bonsi pi. God bless you and God bless Kenya. Hey, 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 hey.